Lisons lesen deux wir prophéties. zwei Prophezeiungen. Parce que je vous ai dit, Aber ich habe euch gesagt, le Seigneur m'a dit aujourd'hui, der Herr hat mir vendredi, le gesagt, premier heute jour, Freitag, der erste Tag, publie et annonce ma pensée, ce que je vais veröffentliche faire. und gebe meinen Gedanken, den ich tun will. Et en annonçant, en proclamant cela, Und während du das pour veröffentlichst, quiconque croit en ces für choses, jeden, der das glaubt, ces vérités sont en train d'être établies dans sa vie. wird diese Amen. Wahrheit in sein Leben etabliert sein. Amen. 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 Lisons Agé chapitre 2, versets 6 à 9. Lesen wir Haggai 6, Agé chapitre 2, versets 6 à 9. Haggai 2, 6 bis 9. Je ne l'ai pas sur l'écran ici, alors je lis dans ma Bible. Voilà. Quelle rapidité. Agé chapitre 2, versets 6 à 9. Haggai 2, 6 bis 9. Car ainsi parle l'Éternel des armées. Denn so spricht Jehova, der Herr Scharen. Ça veut dire c'est une prophétie. Das heißt, es ist Amen. eine Prophezeiung. Ce n'est pas car ainsi parle Blaise Maïto. Es Non. ist nicht da, als Blaise Maïto sprach. Nein. Ce n'est pas ainsi parle, Es ist nicht Pepe. als Pepe Non. sprach. Nein. car ainsi parle l'Éternel Denn so spricht des Jehova, der Herr armées. Scharen. Encore un peu de temps Noch einmal eine kleine et Weile, j'ébranlerai les cieux da et la werde ich den terre, Himmel erschüttern. la und die mer Erde und das et Meer le sec. und das Trocken. Encore un peu de temps. Noch eine kleine Weile. Verset 7. Vers 7. J'ébranlerai toutes les nations. Ich werde alle Nationen erschüttern. Les trésors de toutes les nations Das viendront. Ersehnte aller Nationen wird kommen. Et je remplirai de gloire Ich cette werde maison, dieses Haus mit Herrlichkeit dit füllen, l'Éternel des Des armées. armées. spricht Jehova, der Herrscher. Je reprends. J'ébranlerai toutes les nations Ich werde alle Nationen erschüttern. et les trésors de toutes les nations Und viendront. das Ersehnte aller Nationen wird kommen. Les trésors de Düsseldorf viendront dans tes mains. Der Tresor von Düsseldorf wird in deine Hände kommen. Oh, dis Amen. Sag Dis Amen. Amen. Dis Amen. Sag Amen. Amen. Je vous ai dit, c'est la Ich parole habe euch gesagt, prophétique de das ist l'Éternel. Je le reçois. prophetische Wort. Ainsi parle l'Éternel. L'Éternel. So spricht der Herr. Si tu me regardes, Wenn moi du je mich ne suis pas anschaust, l'Éternel, ich bin nicht der Herr. mais je parle de la part de Aber l'Éternel. ich spreche Amen. von seinem Part. Alléluia. Amen. Quand Dieu appelait le jeune prophète Samuel, Als Gott den jungen Propheten Samuel il l'appelait herbeiruft, par la voix du Er hat ihn sacrificateur gerufen. Élie. von dem Diener Eli. Mais c'est Dieu qui l'a appelé. Aber es ist Gott, der ihn gerufen hat. Mais Samuel entendait la voix du sacrificateur Aber Élie. Samuel hörte die Stimme von dem Diener Eli. En entendant la voix de Élie, mais Also c'était die- Dieu qui l'appelait. Er hat die Stimme von Eli gehört, aber es ist Gott, der Toi, ihn tu es rief. en train d'entendre ma voix. Du bist dabei, meine Stimme Mais zu ce hören. n'est pas moi qui te Aber es parle. ist nicht ich, der zu dir Mais c'est spricht. l'Éternel, le ist Dieu der Herr. d'Israël qui te parle. Der Amen. Herr von Israel, Il der dit zu dir encore un spricht. peu de temps, j'ébranlerai toutes les Er nations. sagt noch eine kleine Weile und ich Et nehme les alle Nationen. trésors de toutes les nations viendront à toi. Und das Ersehnte aller Nationen Et wird je kommen. remplirai de gloire cette Und maison. ich werde dieses Haus mit Herrlichkeit erfüllen. Cette maison ADV du Seigneur Dieses sera Haus remplie de la gloire de Dieu. erfüllt sein mit der Amen. Herrlichkeit Gottes. Est-ce que tu peux dire Amen avec moi? Kannst du Amen sagen mit mir? Amen. Je remplirai de gloire cette maison. Ich werde dieses Amen. Haus mit Herrlichkeit Je erfüllen. remplirai de gloire ta vie. Ich werde dein Amen. Leben mit Parce que Herrlichkeit ta erfüllen. vie, c'est la maison de Dieu. Weil dein Leben ist Amen. das Haus Gottes. Ici, ADV Düsseldorf, c'est aussi Hier, la ADW maison de Düsseldorf ist Dieu. das Haus- ist auch Amen. das Haus Alors Gottes. Dieu dit, je remplirai de Also gloire. Gott sagt, er erfüllt es mit Herrlichkeit. Verset 8. Vers 8. L'argent est à moi. Mein ist das L'or Silber est à moi. und mein ist das Dit Gold, l'Éternel des armées. spricht der Jehova, Verset der 9. Herrscher. Vers 9. La gloire de cette dernière maison.
Die letzte Herrlichkeit dieses Hauses wird größer, sera plus grande wird größer sein que celle de la première, als die erste. dit l'Éternel Spricht des armées. Jehova, der Herrscher. Et c'est dans ce lieu que je donnerai la Dans paix, diesem Ort dit l'Éternel des Will armées. ich die Amen. Frieden Est-ce que Spricht quelqu'un Jehova, peut der dire Herrscher. Amen? Aria Shabaya Kanda. Et c'est dans ce lieu que le Seigneur donnera la Es ist an paix. diesem Ort, wo der Herr dir Frieden C'est geben dans ce wird. lieu que le Seigneur donnera la paix aux hommes et aux femmes wird der Herr fatigués. Amen. C'est dans ce lieu, Es ist an diesem Ort, dans cette salle, Amen. dans cette église, Amen. dans l'ADV Düsseldorf, Amen. que l'Éternel donnera la paix. Amen. wird der Herr Frieden Que geben. l'Éternel enverra les trésors et les richesses des nations. Amen. Reichtum der Alléluia. Nationen. Amen. J'ai vu cette ville Düsseldorf Ich habe diese Stadt Düsseldorf gesehen. et j'ai compris que c'est une Und ville, ich habe verstanden, dass je es ne eine sais pas Stadt si c'est ist. vrai, Ich weiß nicht, ob es stimmt. mais c'est une ville où il y a beaucoup de richesses. Es ist eine Stadt, wo sehr viel Reichtum ist. Il y a la mode, Es gibt Mode, il y a l'art, la culture, es gibt Kultur il y a même les entreprises, Es gibt sogar les Unternehmen. industries. und Industrie. Il y a beaucoup de richesses dans cette Es gibt ville. sehr viel Reichtum in dieser Ah, Stadt. mais Dieu dit Aber encore Gott un peu de sagt, temps. noch eine Weile. Je vais ébranler les cieux et la Ich terre. werde die Amen. Herrlichkeit Et je vais herunterbringen. remplir Und ich de werde richesses et de werde den Reichtum trésors erfüllen. cette maison. Amen. diesem Haus. Est-ce que tu peux dire Amen? Amen. Quand Dieu le fait pour cette maison, il le fait pour ta maison. Wenn der Herr Amen. dieses Quand Haus Dieu tut, le das fait wird pour dein cette Haus. maison, il le fait pour ta vie. Wenn er für dieses Amen. Haus tut, wird Il er dein veut Leben. te remplir de Er möchte cela. dich erfüllen. Amen. N'oubliez pas, je vous ai dit la Vergiss gloire. nicht, ich habe dir gesagt, die Herrlichkeit. Kabod, c'est aussi richesse. Kabot ist auch Reichtum. C'est aussi la richesse. Es ist auch der Reichtum. La Bible dit, Die Bibel sagt, Abraham était devenu très fort riche. Abraham wurde sehr stark Son reich. fils Isaac Sein Sohn est Isaac devenu riche. ist reich geworden. Il alla en s'enrichissant. Amen. Si toi et moi nous sommes fils Wenn du und d'Abraham, ich Kinder Abrahams sind, d'Isaac et de Jacob, und von si Isaac ça und leur est Jakob, arrivé, wenn seine Zeit gekommen ist, pourquoi ça ne devrait pas t'arriver? wieso ist es nicht zu dir gekommen? Les trésors de toutes les nations Der Tresor aller Nationen viendront à toi. wird zu dir Amen. kommen. Amen. Amen. Lisons le dernier passage. Lesen wir den letzten Vers. Et je veux qu'on le lise en étant debout. Und ich möchte, dass wir ihn lesen, während wir stehen, Parce que voici comment commence cette parole. weil sehe, wie das Wort anfängt. Ésaïe chapitre 60. Jesaja 60. À partir du verset 1 Ab Vers 1 jusqu'au verset 7. bis zum 7. Vers. Sakabahan. Pakuria Santakai. Roshamandaraba. Ésaïe 60. Jesaja 60. Lève-toi. Stehe auf, Jerusalem. Ça veut dire que tu étais assis. Es heißt, du warst am Sitzen. Tu étais distrait. Du warst abgelenkt. Tu n'avais pas compris. Du hast nicht verstanden. Lève-toi dans ton esprit. Stehe auf in deinen Geist. Lève-toi, sois éclairé. Stehe auf, leuchte. Dans d'autres versions, lève-toi et prie. Stehe auf und leuchte. Je vous ai dit que la gloire de Dieu, c'est aussi le rayonnement, l'éclat. Amen. Die Herrlichkeit Gottes ist auch das Glänzen. Lève-toi et prie. Stehe auf und leuchte. Car ta Glänze. lumière Denn der arrive. ist gekommen. My God. Jesus. Et la gloire de l'Éternel se lève. Und die Herrlichkeit Sur Jehovas ist über dir aufgegangen. Quand on dit lève-toi, ça veut dire que tu n'étais pas conscient. Wenn man sagt, stehe auf, dann warst du nicht aufmerksam. Tu ne comprends pas ce que Dieu veut faire avec Du warst dir toi. nicht bewusst, was Gott mit dir tun will. Lève-toi dans ton esprit. Stehe auf in Amen. deinen Geist. Réveille-toi. Amen. Stehe auf. Pourquoi? Parce que ta lumière arrive. Warum? Weil dein Licht kommt. Il a dit encore un peu de temps. Er hat gesagt, noch eine kleine Weile. Ta lumière arrive. Dein Licht kommt. Bientôt, c'est ton tour de prier. My Sehr God. bald ist die Zeit Oh, gekommen zum ADV Strahlen. Düsseldorf, c'est aïe, ton aïe, tour de Düsseldorf. prier. Es Zeit zum Strahlen. Hey, my God, oh. Alebraya kabaya. Viens demain. Komm morgen. Tu vas comprendre Du wirst verstehen,
Pourquoi tu vis ce que tu vis? Warum du das lebst, was du lebst. Pourquoi tu traverses ce que tu Warum du traverses? das durchlebst, was du durchlebst. Tu vas comprendre ce que Du wirst Dieu veut verstehen, faire was Gott mit dir tun will. après ce que tu es en train de vivre maintenant. Wow. Nach dem, was du gerade am Durchleben bist. Demain, tu vas le comprendre. Morgen wirst du es verstehen. Et à partir de dimanche, Und ab Sonntag, parce que tu auras compris, weil du verstanden hast, ta manière de marcher va changer. Amen. deine Art zu wandeln wird sich ändern. Oh Jesus. Lève-toi et brille, Stehe auf und leuchte. car ta lumière Arrive. Denn dein Licht ist gekommen. et la gloire de l'Éternel Und die se Herrlichkeit lève Jehovas ist über dir sur aufgegangen. Moi. Hein. Disons comme l'homme de Dieu a dit parce qu'il a compris. La gloire de l'Éternel se lève Sagen sur wir moi. so wie Sur der moi. Diener Gottes gesagt Dis hat. Die cela. Herrlichkeit Gottes wird über mich La kommen. gloire de l'Éternel Sag es. se lève. La sur moi. gloire de l'Éternel Herrlichkeit se Gottes lève wird sur über mich moi. aufgehen. Verset 2. Vers 2. Voici les ténèbres couvrent la terre Denn siehe, die Finsternis bedeckt die Erde et l'obscurité les peuples. und dunkel Mais die sur Völkerschaft. toi, Aber über dir, pas sur elle, nicht über sie, pas sur lui, nicht über mais ihn, sur toi. aber über dich. Ne pense pas que cela est réservé seulement aux autres, Denke nicht, es ist nur für die anderen reserviert. mais c'est sur toi. Es ist Amen. über dich. Ne te méprise pas, ne te Zerstöre es nicht. minimise pas, Mach dich nicht klein. ne te néglige pas. Amen. Vernachlässige dich nicht. L'apôtre Paul a dit que personne ne méprise Apostel la sagte, jeunesse. niemand soll mir meine Jugend nehmen. Dieu a dit à Jérémie, pourquoi tu dis que je suis un enfant? Je ne sais pas parler. Der Herr sagte zu Jeremia, wieso denkst du, ich bin ein Kind? Je mettrai weiß mes es zu paroles reden. dans ta bouche. Ich habe die Worte gelegt in deinen Mund. Ne te dis pas, je suis jeune. Sag nicht, ich bin jung. C'est sur toi. Es ist über dich. L'Éternel se lève. Der Herr steht auf. Sur toi, Über dir. sa gloire Seine Herrlichkeit. apparaît. Verset 3. Vers 3. Des nations marchent à ta lumière Und Nationen wandeln zu deinem Licht et des hin rois à la clarté de tes rayons. und Könige zu dem Glanze deines Aufgangs. Ça veut dire quand tu marches, tu vas rayonner. Das sagt, während du gehen wirst, wirst du strahlen. Tu vas attirer des hommes, Wirst du Menschen des anziehen, femmes Frauen anziehen, vers Dieu. Richtung Gott. En voyant ta vie, Wenn man dein Leben sieht, ta vie va commencer à attirer. dein Leben wird Leute anziehen, Parce que la gloire de weil die l'Éternel Herrlichkeit steckt in dir. est en train de venir sur toi. Weil die Herrlichkeit kommt über dich. Pendant que je parle, Während ich rede, si ton cœur est ouvert, wenn dein Herz si tu geöffnet ist, crois, wenn du glaubst, ces choses sont en train d'être déposées dans ta vie. werden die Amen. Sachen in dein Je Herz le reçois. abgelegt, Parce que c'est une prophétie. weil es eine Prophezeiung ist. Voilà pourquoi il m'a dit, Deswegen hat er mir vendredi, gesagt, porte le manteau prophétique. Prophétique. Freitag ziehe den Mantel des Propheten an. Parce qu'en parlant de ces choses, Weil während wir über die Sachen reden, quelque chose est en train de se passer dans le passiert schon spirituel. etwas im Spirituellen. Oh my God. Maman, ferme tes yeux là où tu es. Mutter, schließe deine Augen da, wo du bist. Élève tes deux mains. Hebe deine 2 Hände. Sur toi, Über dich la gloire de l'Éternel tombe. kommt die Herrlichkeit Gottes. Maintenant même. Jetzt sogar. Elle vient sur toi maintenant. Sie kommt über dich jetzt. Elle est tellement forte que tu ne peux pas résister. Es ist so schwer, du kannst es nicht widerstehen. Elle vient sur toi. Es kommt über dich. Ça pèse, c'est lourd. Es wiegt, es ist schwer. Et tellement c'est lourd et ça pèse, Da es so schwer ist und wiegt, ça écrase, ça écrase. spürst La du es. gloire de l'Éternel, elle vient sur toi. Die Herrlichkeit Gottes kommt über dich. Elle vient sur toi. Sie kommt über dich, Parce que c'est du poids. weil es eine C'est du Schwere poids ist. et ça Es pèse. ist eine Schwere, die wiegt. Ça écrase quelque chose. De Jésus. Ça écrase. C'est du poids. Ça pèse. Es wiegt. C'est ce qui est lourd Es ist das, was schwer ist, que tu ne peux pas supporter.
dass du que nicht tu ne vertragen peux pas kannst. porter. Du kannst das nicht tragen. Regarde-moi, écoute-moi. Laisse. Schaut mich an und hört Verset mir zu. 4. Vers 4. Porte tes yeux alentour et regarde. Erhebe ringsrum deine Augen und sieh, Tous, ils s'assemblent. sie alle versammeln sich, Ils viennent vers toi. kommen zu dir, Tes fils deine Söhne arrivent de loin. kommen von ferne Et tes filles sont portées sur les und bras. deine Töchter werden auf den Armen herbeigetragen. L'homme de Dieu, Papa Blaise. Diener Gottes, Papa Blaise, Tes fils deine Söhne et tes filles und deine Töchter, que Dieu a préparés pour toi die der Herr für dich vorbereitet hat, arrivent. kommen. Ils arrivent. Sie werden kommen. Ils arrivent. Sie kommen. C'est la gloire qui va Das les ist die attirer. Herrlichkeit Gottes. C'est la gloire qui les attire. Es ist die Herrlichkeit, die sie anzieht. Oh my God. Mein Gott. Verset 5. Vers 5. Tu tressailleras alors et tu te réjouiras. Dann wirst du es sehen und vor Freude Et ton strahlen. cœur bondira et se dilatera Und dein Herz wird beben und weit werden. quand les richesses de la mer se tourneront vers toi. Denn des Meeres Fülle Quand wird les zu dir wenden. trésors des nations viendront à toi. Der Reichtum der Nation zu dir kommen. Parce que ça vient. Amen. Weil es kommt. Les trésors Les de trésors. Düsseldorf. Von Düsseldorf. Nous appelons cela ici Wir Au nom rufen de es hierhin. Jésus-Christ. ADV Düsseldorf ADW Düsseldorf. a besoin de ces trésors. Braucht diesen Tresor. ADV Düsseldorf ADW Düsseldorf a posé ses bases hat Amen. seine Basis hier positioniert. au milieu de toi. Ah, Inmitten unter uns. Vomis ces trésors que tu as en toi. Au nom de Jésus. Et que Spucke ces diesen Tresor trésors aus, den du viennent in dir hast, dass der Tresor Amen. kommt dans cette maison. in dieses Et que Haus. cette maison soit remplie de trésors, Au nom de Dass de dieses Haus richesses erfüllt ist et voller de la Reichtum gloire de l'Éternel. und voller Herrlichkeit des Herrn. Verset 6. Vers 6. Tu seras couvert d'une foule de chameaux, Eine Menge Kamele wird dich de bedecken. dromadaires de Madian et des femmes. Junge Kamele von Ils Midian viendront und Eva. tous de Seba. Allesamt werden sie aus Ils Sheba kommen. porteront de l'or Gold et de l'encens und Weihrauch et publieront les louanges de l'Éternel. bringen sie werden das Lob Verset Jehovas 7. fröhlich verkünden. Vers 7. Les troupeaux de Kedar Alle Herden se Kedas réuniront tous chez toi. werden sich zu dir Les versammeln. béliers de Nebajot Die Widder Nemajot seront à ton service. werden dir zu Diensten Ils stehen. monteront sur mon autel Wohlgefällig et me werden sie auf seront meinen agréables. Altar kommen. et je glorifierai la maison de ma gloire. Und das Haus meiner Pracht werden sie prächtig machen. Ce seront des sacrifices qui viendront dans la maison de l'Éternel. Es sind Opfer, die in das Haus Gottes kommen werden. Quand Dieu a libéré Israël de l'Égypte, Als der Herr Israel von Ägypten befreit hat, ils ne sont pas sortis les mains vides. sind sie nicht mit Ils leeren sont Händen sortis rausgegangen. avec des Sie richesses. sind mit Reichtum rausgegangen. Parce que ça devait servir pour le tabernacle de Weil l'Éternel. das sollte für den Tabernakel des Ça veut dire Dieu a besoin Das heißt, der Herr braucht de tout ça pour servir à son temple. das alles, damit es in seinen Tempel gedient wird. Alors les richesses, Also der Reichtum, les trésors, die Tresore, les troupeaux, ces troupeaux serviront de sacrifice. Tout ce qu'on a besoin ici pour servir Dieu all das, was wir brauchen, um den Herrn zu dienen, dans son autel, seinem Altar. c'est ce qui va entrer dans cette maison. Das ist das, was in diesem Haus kommen wird. Alléluia. Pendant que j'ai parlé de toutes ces choses, Während ich über all die Sachen geredet habe, ce sont des choses qui s'attachent à toi. es sind Sachen, die zu dir gerichtet sind.